Kan van share ta lai. Oh, sorry, a minute. Si. A si ahcun kan caan kan van thawk pah ko hna lai i an kan zohmi tu nih khan ran deuhnak tu khan share tu kha van kan bawmh cio ding in khan van nawl hmasat kan van duh hna. I cuti si ahcun atu bantukin Pathian bia he thazaang lak dingin Pathian bia Bible discussion nei dingin caan ṭha kan hmuh caah lunglawmhnak tampi kan nei i atu zan bantuk in Pathian bia discussion neih dingah an caan sunglawi an kan petu hika hmun ah hin a cunglei ah ummi a cung deuh i a van ummi hika hin Reverend Dr. Peter Darkham cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun Pastor Hrem Mang cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka van duh. Hi share kha van kan bawm u law kan biaruahnak a rauh hlan ah kan van thawk lai. Tlawmpal te a zohmi minute cheu hrawnghrang te van i hngak ta hna usih law atu a van zohmi hi 60 hrawng nan van si manh i kha 60 nih khan share van kan bawm cio u law nan personal timeline cio tiah khan timi kha kan sawm hmasat kan van duh hna. Se pakua le minute 10 a van tling. I cuti si ahcun tuzaan biaruahnak kan van thawk lai. Tuzaan i bia kan i ruah dingmi hi talk show si loin Bible discussion ti deuh tu in kan van kalpi lai. Hi atu bantuk in an kan zohtu nan cungah kan i lawm i caan an kan petu kan pastor le hna cung zongah lunglawmhnak ka van chim hmasat duh. Tunai khan ka van chim cang ko na te khan introduce ṭha deuh in ka van tuah ṭhan ta lai. I hika hin a pakhatnak ah introduce ka van tuah duhmi cu zapi nih kan theihmi ka hin Vanmi Production in siseh nihin ni tiang Religious and Political Voice in biaruahnak ka neihnak ah pumpak zong in siseh thazaang a ka rak pe lengmangmi a caan a ka pe lengmangmi hika hin Reverend Dr. Hre Mang a si. Zapi nih kan theih lai ti zumhnak ka nei. Tu bantukin Sia Hre na caan na ka pek ca zongah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Cu hlan te zongah na fimcawnnak an siseh, na thiamnak an siseh, miphun ca siaherhnak he tiin na hngalhmi knowledge sharing nang kan tuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei i tuzaan caan zongah hleice in tu bantukin na caan sunglawi nang kan pek ṭhan caah hin kan i lawm khun timi kha van chim ṭhan ka van duh. I a cunglei ah hin a ṭhumi hi hika Indiana ah a ummi Zophei Baptist Church member 1600 renglo a sami Khrihfabu Zophei Baptist Church ah senior pastor an kan ṭuanpiak cuahmahmi a si i Reverend Dr. Peter Darkham Thang Ngen a si timi kha hika hmun ah hin van theihter ka van duh. I tuzaan ah an kan zohmi a hram a thawk in a dongh tiang nan kan zoh dingah thazaang nan kan pek dingah van nawl kan van duh hna i nihin ni caan tiang zongah hi kan biaruahnak Religious and Political Voice thazaang an kan petu nan dihlak cungah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi kha hika hmun in hin a thar in van langh le van sawm kan van duhmi hna a si. Cuti si ahcun tuzaan kan i ruah dingmi hi kan Bible kong he Genesis kong deuh in kan van focus lai i i sernak le nuhrin covo timi a tlangtar deuh in khan tuzaan cu biaruahnak kan van nei hna lai. I kan Genesis chungah hin Bible hi hal ding hi tampi a um. Cu lakah cun tlawmpal te tuzaan ah hin hal awk a ṭha timi te tu kha tuzaan ah hin cun tlawmpal te lawng kha kan van tenh lai. Vawleicung ah scholar sangsang le scientist thiam tampi an um i kan pastor le hna zong nih thawngṭha an kan chimh tawn. Sihmanhsehlaw Eden dum kong zong an kan chimh i sihmanhsehlaw Eden dum hi khoika set ah dah nihin ni caan ah a um ti hi kan thei lo i kan pastor le zong nih hin an chim bal hi keimah zong nih ka thei bal lo. Nan thei bal cio hnga dak maw? Cucaah cun tuzaan caan ah hi kan Bible kong he pehtlai in Eden dum hi nihin ni caan ah hin khoika dah a um timi hi a pakhatnak ah nawleih bantukin kan Bible ca hngalhnak ding caah hika hin kan pastor le pahnih ka van hal hna lai i Reverend Dr. Hre Mang nih hi kong he pehtlai in na hmuhning kan Bible caah Eden dum hi nihin ni ah khoika dah a um timi te kha nang kan van chimhfian dingah kan van sawm hmasat. Tampi ka lungawi Pual Bik le ti Dr. Darkham siseh rak ngai tu zaten wishing you all best and happy Christmas. Merry Christmas. Tu vekin Pathian thu tulai technology thai mun dang dang ummi tla bia ruahnak hlawm aunak kan nei thiang tampi ka lungawi ngai. Pathian lungawi hnangam dainak lo pacio ram seh. Pual bik na thusuhnak hmais bik cu archaeologist pawl deuh i san deuh ding a si. Si si. Si. Then dum kha kum reipi ah rak um zomi si tikah mostly ti Bible history pawl cu Middle East ah a rak cangmi si tiah ti discovery tampi kan tuamnak cu si. Sinain atu i Eden dum cekci kha evidence khui hmanh ah kan hmuh theih si nawn lo ti. Then theory pawl lawng kha a cang theimi si. Tu tiang ahcun keimah archaeologist lam hi ka study mal cu ti cun ahcun Dr. Khamsor in theimi um le sim sila cu lo cu Middle East tadimna Babylonian Babylonian tivek pawl Eden dum tui Euphrates River ti pawl Iraq area pawl khi Bible Center a rak si tui Egypt ram in Israel le Iraq area pawl khi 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 si tiah khuitok cakci ding ti kha research ka tuah dah lo i ka Dr. Khamsor in sim sila di. Siseh siseh kan i lawm. Cuti si ahcun hika hmun ah hin Pastor Darkham nih Peter Darkham nih hika zawn te hin teh nangmah nih na hmuh ning zeitindah Eden dum hi khoika dah a um ti na hmuh ning te van chim dingin kan van sawm. A ṭha. Ka lawm. Nan dihlak in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. A hlei in a bet a chungah chikkhat te ka hun luh hlan te ah lawmhnak ka hun chim ta duh ve mi cu Pu Albik Lian hi bantukin Van Bawi Lian pa hi bantukin Bible discussion Bible ca le kap in biaruahṭinak na sermi cungah hin ka lawm taktak. Na hun ka sawm ve mi cung zong ah ka lawm. Keimah ca cun atu bantuk hi ka vuikhatnak a si. Thawngṭha kan chim pah lengmang nain hi bantukin Zoom in biahalnak le bialehnak phun, biaruahnak phun ka tuahmi hi ka vuikhatnak a si na cungah ka lawm ti kha hmasa bik ah hun chim ta ka duh. Cun sikhat lo te ah a rak ngaimi zong kha 60 leng nan si ti a ka lawm ngaingai. Hi vialte nih chikkhat ah nan rak ngaih man i nan rak chuah man caah nan cungah ka lawm ti kha chim ka duh i nan dihlak Merry Christmas ti nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Pu Albik Lian nih biahalnak a tuahmi hi very very interesting question si. Mei hi vei a har ngai fawn mi si ve i Eden dum atu ah hin khoika dah um timi hi ṭi cia in cun lek hi a har ngai. Zeicahtiah atu tiang ah hin archaeologist pawl nih mah hihi Eden dum a si tiah an sawh khawhnak le hmunhma vei ah confirm an tuah khawhnak a um rih lo. Sihmanhsehlaw cuti i archaeologist le scientist pawl, theologian pawl nih hi Eden dum hi khoika dah um tiah an hmuh khawh lo caah a umnak an theih khawh lo caah Eden dum cu a um lo maw tiah cun a um ṭhan, a um ko. A um lo caah si loin a um ko. Zeiruang dah an theih khawh lo ti zong kha tlawmpal te hun chim ka duh ve. Hi a um taktak zeicahtiah Bible ca chung hrimhrim ah hin Eden dum hi a ummi si, Pathian nih a ser tiah a timi si. Hi Eden dum in Eden dum chung i ummi thingkung vialte ti tawihtu dingah tiva pakhat a chuak i cu tiva a luangmi cu cu tiva nih cun Eden dum i tiva thingkung vialte kha ti a tawih hna. Eden dum in kha tiva kha a chuak i kha tiva khan tiva pali ah ai ṭhen. Tiva pali ah ai ṭhen i kha ai ṭhenmi pawl kha Pishon, Gihon, Tigris le Euphrates tiva pawl khan si. Cucaah hi hna tiva pali dawi ah hin an i tonnak hi an i tonnak hrawnghrang hi Eden dum a um ti hi cu ruahdamh khawh a si. Cucaah atu ah hin Tigris le Euphrates tiva hi kan dawi hna tikah khoika dah an um tiah cun atu ah hin Turkey ram ah a um i si. Tigris le Euphrates tiva hi Turkey ram in an chuak i Tigris tiva hi Armenian Highland timi area hmunhma in a chuak. Cun Euphrates zong hi mah pawngkam cun a chuak vemi si. Cucaah hi hna tiva pahnih hi Turkey ram in a chuakmi an si. An hung luang i Kuwait ram pawngte ah khin an i tong i cun Kuwait rili, rili chungah an hung lut. Cucaah hi tiva pahnih an hram hun dawi lengmang in an donghnak an i thawhnak hi Eden dum cu a si ding cu a si. Cucaah Eden dum cu atu lio Turkey ram ah a um lai ti hi cu ruahdam le hmuh khawh khi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn thengtheng hi Eden dum a si ti hi archaeologian archaeologist le theologians pawl scientist pawl nih ahohmanh nih an hmu kho lo, an chim kho lo. A ruang bik pakhat cu zei ruang a si tiah cun Bawipa nih a thuh caah a si. Atu ah hin Noah lawng zong an hmu ko archaeologist pawl nih. Archaeologist nih vawlei an hla i Noah lawng an hmu. Khi bantuk khan hlan lio i thil a rak cangmi pawl kha pakhat hnu pakhat an thar chuah i an hlai chuah i an hmuhmi a tam tuk cang. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Eden dum an hmu lo tiah cun Bawipa nih a thuh caah a si. Bawipa nih hin atu ah hin Eden dum hi minung pawl nih hmuh khawh rih lo ding in a thuh caah zei bantuk archaeologist le theologian le scientist pawl nih an hmuh khawh lonak a si. Bawipa nih a thuh caah a si ti kha chim ka duhmi si. Ka lawm. Sese kan lawm tuk hringhran. Atu bantukin Eden dum cu Turkey ram ah a um ko na tein Pathian nih a thuh rih ti kha tuzaan caan ah kan pastor le nih an kan van chimhmi a si. I Pathian nih a sunparnak langhternak dingah a van thuh rihmi a si i timi tu kha a ngaimi nih khan ngeih kan van ngeihnak ding caah khan van chim ka duh. Se ni nikhat ahcun Pathian nih hi thil hna zong hi a van kan hmuhsak te ko lai timi zong kha ruahchannak kan nei. I hi Eden dum he pehtlai in hi bantukin knowledge information te kha nang kan van pek khawhmi cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei timi zong cu van chim chih kan van duh ṭhan. Baibal ca kan zoh tikah next question ah van hal ka duhmi Baibal ca kan zoh tikah hin a zeimaw cu Pathian nih timh ciammam tein vawlei ser hlan ah a rak tuahmi a lo i a cheukhat hi cu ai van ruat chom buin khan a van tuahmi zong kha an van lo pahnak tete khi a um pah tawn. I hika chungah hin pehtlai in van hal ṭhan kan van duhmi hna cu a hmasa ah hika hin Reverend Dr. Peter tu kha van hal kan van duh hmasatmi cu Pathian nih Eden dum a ser khawh in mipa a ser, Adam a ser, cun Evi a ser ṭhan. I zeiruang ah dah nu le pa he hmunkhat te ah Pathian nih ser loin vawlei hi a zohzoh tikah ah hitin cun a ṭha lo a ti i mipa kha a ser ti si tikah ai van ruat chommi hna zong kha a lo pah. Cu lawng si loin Adam lawng a ser. Adam lawng a ser tikah khan Adam lawng a ser tikah khan a mipa lawng a um zong a ṭha lo a ti tikah khan nu kha a van serpiak ṭhan. Vawlei a ser hnu ah ai van ruat chommi kha a lo. Planning kha vawlei ser hlan in a neihmi kha a lo lomi khi khika zawn te kha kan van zoh tikah khan a van lo pah. Cun zeiruang ah dah nu he pa he hmunkhat ah ser loin pa lawng Adam lawng he a ser hmasat? Zeidah Baibal nih a duhnak, zeidah Pathian nih hi he pehtlai in hin an kan cawnpiak duhmi le a duhnak a si timi te kha van hal kan van duh. Wait. A har tukmi question si. Bawipa, zei ruang dah keimah hi na rak ka ser ti he khan ai lo cang. Vai mah hi cu Pathian sernak he aa pehtlaimi si tikah Bawipa nih hin van le vawlei a ser. Cun nika thlapa thingkung saram zeizong vialte a hun ser hna i minung zong a hun ser hna i cun minung a ser lawng si loin a sermi minung zong kha nawl a pek i Eden dum thlaw dingah a sermi minung kha ṭuanvo a pek i khatikhan a hung um i minung kha va kar u tiah chankhat hnu chankhat kha a ra lengmang i cucaah hihi Bawipa i a program, the master plan of the creation timi chungah hin aa telmi si. Cucaah hi Bawipa nih aa timmi a sernak thil a sernak chungah hin Bawipa zeiruang dah hi hi na ser, zeiruang dah hi hi na ser lo ti in bia, bia va hal he khin ai lomi si. Cun question na tuahmi um, va ruah tikah ruah a va hman dawh a va cang ve mi cu minung kha pa kha a ser i pa amah lawng in um hi a ṭha lo bawmtu ka serpiak lai tiah a ti i nu a hun sermi khi um, zeiruang ah dah a ser ṭi hna lo Adam lawng cu a ser hmasa i nu cu a hnu ah a ser. Nu a ser hmanh ah khin ai ruah chommi a lo na timi hi um, lawh ngai dawh cu a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i a bia a planning aa timmi a tlin nakhnga ding caah a hun timi cu minung hi amah lawng in um pa hi amah lawng in um hi a ṭha lo. Bawmtu ka serpiak lai a ti. Nu hi pa bawmtu dingah a hun si lainak i thil process a kalnak mu a conjunction ai pehnak khi thil a hung simi si. Cucaah zeiruang ah dah a ser ti hna lo timi khi cu amah Pathian khi va hal awk a si. Bawipa zeiruang ah dah Eve le Adam hi voikhat ah na ser ti hna lo tiah va hal ding he khin a si. Minung sinah cu hal phu khi si lo zeicahtiah Bawipa i aa timtuahmi a planning hi cu theih khawh a si lo i sihmanhsehlaw a donghnak ah minung nih kan theih khawh tawk ahcun aw hi vialte serhram vawlei serhram in a dongh tiang hi Pathian i a timhtuahmi Pathian i a program a planning chungah hin ai tel dihmi a si caah amah a rak i timhmi hrimhrim ah hin pa rak ser hmasa in cun um, nu hun ser rih hi a rak i timhmi hrimhrim a si caah Aa tim ning tein pa cu a ser hmasa taktak. Cun a ser dih in amah lawng in um a um hi a ṭha lo tiah a timi hi ai ruah chom ca khin si loin thil perfect a sinak mu a tlinnak hnga ding caah aa timmi aa timmi ning tein a hun tlin khawhnak hnga ding caah pakhat hnu pakhat a hun i chap i a hun i pehzulh i cuticun thil an hun kalmi a si. Cucaah Bawipa khuakhan a feh khawhnak hnga a tlinnak kha minung nih fiang tein theih khawhnak hnga ding caah ser ti loin a dangdang tein a sermi hna an si. Hihi hmunkhat ah ser loin a dang in a sermi hna cu aa timmi tlam a tlin khawhnak hnga ding caah a si ti tiang hi ka chim khawhmi si seh law ka lawm. Se kan i lawm hringhran. Mah biahalnak pehtlai in Pastor Hre Mang zong nih na hmuhning mipi sinah kan chim dingin kan van sawm. Sorry. Pathian ziang ruangah Evi le Adam kha voikhat tein a sersiam lo timi cu Bible hmun dang ah sinfiangnak a um lo i cutikah a si theimi timi kan sim si tikah khan himi fukfi hi tiah Bible caang dang in a simi um lo ruangah khan tui Dr. Darkham i sim vekin minung kan ruahnak kan sim le kan sim sual thei ruangah kan fimkhur ding kha hmaisa ka sim duh. Le Bible sungah kan theih duhmi tampi Pathian in in sim lo. Kan theih a ṭulmi lawng in sim i cutikah khami kha ziang ruangah voikhat tein a sersiam lo timi hi Bible i a sim fiang lomi a si. Cun asinain scholar pawl in an ruatmi cu khakha Bible i simmi si loin Pathian i thinlung put le hnaṭuan dan an zoh tikah ziang ruangah Adam kha sersiam hmaisa i cun ramsa pawl cu phunphun a sersiam i Netibia nunau kha a sersiam ti silen a cang theimi cu minung mipa khan nunau a ṭul zia kha thei hmaisa dingin le nunau a nunnak ah mipa amah lawng um kha a ṭhalo timi mipa khal in a nunnak ah a ṭul zet thei ding khan duhdawtnak thuk sinsin ding tla kha a si thei si tiah simtu tla an um nain Bible in cumi cakci kha a simmi si lo i minung i Bible Pathian i lungput le minung in sersiam dan pawl zoh tikah scholar pawl i hrekhat i ruahnak kan sim men mi ti kha tawite ka bet duhmi a si ti. Cumi kha i thu tampi kan ruah tikah tui nitin te kan nunnak ah ṭhathnemnak a lo thei lo ṭulmi si lomi pawl tampi khi kan ruat buai lo i kan thinlung ah kan zumnak hnaihnok lo ding kha fiangte kan fim kho the ding kha tipi. Cun a zumnak in Pathian in theihter lomi pawl kha cu Pathian kut ah um ṭheh timi kha kan hngalh awk thiam ding kha tipi mi si. Ka lungawi. Se kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun tuzaan ah tawi tein focus in a biaruah ka van duhmi cu human right nuhrin covo timi kong te hi a van si i nihin ni caan ah hin a hleice in a ram thumnak kan van um tikah hin cun nu le pa timi thleidannak um ti lo, kan sining ai khat dih. Nu zong pa zong thil kan tuah khawhnak ai khat dih timi kha nihin ni caan ah hi vawleipi nih a kalmi a kalpimi kha a si. Cucu kan miphun chung zongah influence a van tuah ngai cangmi kha a si. Hi kan Baibal ca nih teh hi kong he pehtlai in zeitindah an kan cawnpiak duh? Khrihfami hna nih teh hi vawlei nih a kalpimi kong he pehtlai in zeitindah kan i cawnpiak lai, zeitindah kan nun lai timi te kha Baibal cherhchan in tuzaan caan ah hin van chim dingah kan van sawm hna i hika hmun ah hin Baibal ca ah hin Galati a ngan pathum a hme 28 chungah hin van rel ta ka van duhmi cu Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang ti kha Galati Baibal nih Pathian bia nih an kan cawnpiakmi a si. Nu le pa, Jentail, Jew, sal ti. timi a um ti lo. Khrih thawngin pumkhat kan si dih cang ti kha a si. Hi vawlei nih atu kan chim bantukin khan nu le pa thleidannak um lo, kan right ai khat dih timi kha a si ve fawn cang tikah Bible nih hin teh zei bantuk zawn ah khin dah nu le pa kan sinak he ai khah i zei bantuk zawn ah hin dah Zumtu kan sinak in zei bantuk zawnte ah hin dah kan i dan deuhnak ding lam kan zulh ding a um ti Baibal nih zeitindah an kan cawnpiak timi kha thuk deuh in nan hmuhmi hi vawlei lei kal cawnpiaknak an siseh, Baibal cawnpiaknak an siseh, mah cucu van chimh fian dingah Pastor Hre Mang nih van chim dingah kan van sawm hmasat. Okay. Uh, ka lawm. Ti Kalete tuah na simmi kha Paul i nganmi si cun Paul in Efesa Corinthian ah nunau le mipa thuhla tampi a ngan i cun women right kan timi kha Mirang ṭong a si dih. Rights timi cu Mirang ṭong si cun Mirang ṭong thotho kan sum le rules timi ziang hnaṭuan kan ṭuanvo kan nei timi kha kan thleidang thiam ding a thupi zet. Cun value timi man kha Pathian in man in neihtermi kha kan theihthiam thupi zet i. Cun innsungsang thu kan sim selen women right timi cu and men's right Tarimna 1960 hrawng ahhin civil rights movement in nunau pawl in president timi cu mipa vekin tule nunau mipa sinak kan hmang thei, tlangval kan ihpi thei, mipa kan ihpi thei, pasal nei cing in tiah autu tampi an rak um. Khakha Bible vek si lo i. Cun Bible hin minung nunphung hi tampi respect a pekmi a um i. Cutikah Leitlun civilization i zir in ziangvek nunphung ah i ziangvek nunphung sungah timi a simi kan zoh thiam a tipi. Cun women right a timi minung i human right milai can pawl timi kha le women right gender equality timi pawl tu lai ahcun Mirang ṭong a simi tampi kan Lai ṭong i fiang lomi a mi. Ka sim duhmi cu Bible principle kha Man kan neihmi cu Pathian hmai nunau le mipa kha tui Galatian sim vekin Gentile seh, Greek seh, nunau mipa seh kan zate minung pakhat kha minung pakhat man kan nei. Jesuh Khrih kha mipa hrangah voihnih thi lo i nunau hrang kha voikhat lawng si thi, mipa pakhat ah voikhat thi. Cun minung pakhat sinak kha kan nei ṭheh kan zaten. Sal a si le million mifra ti um lo. Cun sal siseh, cun company neitu president siseh, siangpahrang khal kan zaten Jesuh Khrih voikhat te lawng kan hrangah thi man kan man a bang rep ti. Ke kha human value kan ting. Cun rights timi ahcun nun theinak kan nei. Pursuit of happiness kan ti ding Mirang American constitution ngan ve kan kanmah duh zong kan lungawi zong kan ṭhathnemnak ding kha zalen zetin hawl theinak kan nei, freedom kan nei. Sinain khai kan freedom kha ziang vek si timi kha kan role play ding kan cawhpolh lo ding tapi. Innsungsang kan zoh le Paul in tui Galatian ah ca nga nih ti kan zaten Gentile Jews ti um lo, nunau mipa ti um lo, kan zaten kan bang ṭhep, pumkhat kan si ṭheh tiah a simtu khan Ephesian ah ca ngan tikah innsang i nunau i lu cu mipa a si ti. Cun nunau khan a pasal upat seh ti. Khakha Paul thotho nganmi si mu. Cun Corinthian ah ca kuat tikah nunau pawl kha mi lakah thu nan sim zirhtu si loin mipa khalai an culture context son pehpar in mipi lakah nunau kha ti zirhtu va si hlah seh, inn ah thun su dulen pasal nih su hlah seh ti. Cun ziang sim bet ti le an hairstyle thawn ceok dan thu tawn pehpar in khalai context ca nunau hrekkhat cu hnawihsen thawn samtawi te nan tan i hnipuan tawi te skirt thawn an feh khualak an vak si le cu nunau ṭhalo ti mipi theimi a si. Kha tikah khavek khan um hlah u tiah a simi tikah a hrekkhat kha nunphung thawi culture thawi pehtlai thu simi Bible in simi um. Cu sin human value kan ti ding hmaisabik ah minung i man kha kan zaten Jews, Gentile, million mifra tim lo nunau pa tim lo kan bang ṭhe kan man ah maw Pathian hmai ah minung pakhat sinak kan man kan freedom ah kan zate kan bang ṭhe. Sunan kan right kha kan chanpual kan ding lai tong an cu chanpual ah kan bang ṭhe. Sunan kan role play ding kha innsungsang ah pa bik canvo cangtu ding kha Khrih cu Jesuh Khrih cu kawhhran i lu si vekin innsang ah nunau i lu cu pa si tiah Bible Paul tha lai nganmi kha kan zate kan thleidan thiam ding ka thupi. Cun biblical principle pen kha Pathian in leitlun ah a dinmi institution kan ding innsang a din hmaisa bik i Cumi ah innsang pa bik cu mipa si ding a ti. Cun nunau kha nunau i lu cu mipa si ding a ti. Kohhran a din kohhran lu cu Jesuh Khrih si ding a ti. Government a din i cu vek khan anmah role play ding kan neimi kha a rak um. Cu ruangah khan nunau kha an man a mal cuang tinak si lo, an zalen lo tinak si lo, man an nei lo tinak si lo, an reng khal kha Pathian hmai kan sinak kha a niam cuang lo tinak kha role play ding sang kha right thoi kan thleidan thiam ding ka tipi mi si. To den cumi ka sim duh sila neta pe ding le kan pe ke sa dai dak kan tam kan sip sala mu lungoi. Siseh, kan i lawm. A van fiang ngaingai, ṭha tuk hringhran. Pastor Peter Darkham zong nih hi kong ah na hmuh ning van chim dingin kan van sawm ve. A si, mah hi na na biahalnak a bik kha right lei kha covo lei kha na hun tarlangmi a si. I human right timi leikap kha na hoih duh tikah khakha an kan lehpiak kan nuhring covo ti kha an kan lehpiakmi cu si. Pa nih a co dingmi pa nih a ngeihmi a covo, nu nih a ngeih dingmi a covo ti kha ṭhen ahhin cun a va tampi hnga i Bible nih zeitindah a chim timi hi atu nai kha kan pa Dr. Hre Mang nih tampi a chim cang i kei nih tlawmpal te phun dang deuh in chim ka duh ve. Cucu covo kan timi chungah khan a hmasa bik ah serhram a rak thawk lio ah hin Pathian nih a timi cu Pathian nih cun mipa amah lawng a um hi a ṭha lo. Hawi le bawmtu ka serpiak lai a ti. Cucu Genesis a ngan pahnih a hme 18 chungah kan hmuhmi si. Pathian nih a rak chim hmasami hrimhrim ah hin a hawi le bawmtu ah a ti. Cucaah phundang in kan chim ahcun nu hi pa bawmtu ah Pathian nih a ser tiah hi Baibal cacang ning in lak khawh a si. Cucu el awk ṭha lomi si. Sihmanhsehlaw kha khan a dong lo. A hun i pehmi um. Tlawmpal khakha cang 20 le cang li a hun phanh tikah cun zeitin a um ṭhan ti ahcun cucaah cun pei pa nih a nu le pa a kaltak hna i a nupi he i fonh in pumkhat an si cu a ti. Cucu zei ruang a si ti ahcun nu cu pa chungin lak in sermi a si i thisa khat bak a si. Cucaah Adam nih a timi cu atu hi pei keimah phun taktak a si cu. Ka ruh i lakmi ruh, ka sa in lakmi sa a ti bak. Cucaah Adam nih aa fian tukmi cu Evi hi nu hi ka ruh chungin lakmi, ka sa chungin lakmi, keimah ka chungin a chuakmi a si ti kha aa fiang i cucaah nu siseh a ti. 24 ahcun a hun i fiang taktakmi cu annih cu pumkhat an si ti one flesh a ti. Pumkhat an si a hun ti cang. Cucaah Adam le Evi hi pahnih an si ti lo, pakhat an si cang. Pumkhat one flesh bak an si. Cucu Matthai a ngan 19 a hme paruk ah kan hmuh. Annih cu pahnih an si ti lo, pakhat an si cang a ti. Cucaah nu le va hi pahnih kan si lo, pakhat kan si. Cucu theological mit in pahnih kan sinak kha pakhat kan sinak kha a langmi a si. Cucaah hi human right kan ti lengmang mi, nu right, pa right kan ti lengmang mi ah hin a bik in a va tla ṭhan lengmang mi cu nu le va cungah hin a si. Pa nu amah lawng te ummi a covo lawnglawng khi si loin pa nih amah lawng te ummi a covo ding lawng khi a sawh duhmi a si ti lo. Nu le va, nu le pa kha an hun umṭi tikah zeidah an covo a si timi kha chim lo awk a ṭha lomi si. Cucaah amah dang tein ummi nu le amah dang tein ummi pa kha Pathian remruat, Pathian khuakhan ning, Pathian nih a duhpiakmi bantukin an hun i fonh i nuva ah an hun si tikah cun pahnih si ti loin pakhat an si cang. Cucaah minung pakhat an si cang caah pa nih a duhmi kha nu nih a duh ve. Nu nih a duhmi kha pa nih a duh ve. Cucaah pa nih hin Keimah ka duhmi hi ka nupi nih a duh ve ti hi zeitik hmanh ah a philh lo ding. Nu nih a nupi nih keimah ka duh bantuk in kan pa zong nih a duhmi a si ve ti hi zeitik hmanh ah philh lo ding. Cucaah kannih cu kan philh ṭheo tawn. Pa nih hin kanmah kan duhmi lawng kha kan i zoh i ka duh bantukin ka nupi nih a duh ve lai ti kha kan ruat ti lo i kan philh ṭheo tawn. Nu zong nih keimah nih ka duh bantukin pei kan pa nih a duh ve lai hi ti hi kan philh ṭheo tawn. Cucaah an i vua lengmang cu. Ka chim ṭheomi cu a nupi a vuami cu vawleicung ah a hrut bikmi saram nakin a hrut deuhmi an si ti hi ka chim ṭheo. A pasal cungah a kut a thlatu cu vawleicung ah a hrut bikmi saram nak hmanh a hrut deuhmi an si ti ka chim ṭheo tawn. Zeicahtiah saram nih vai a boss pa mu a bawipa a velh bal lo cu a seh lo cu kan uico nih zeitik hmanh ah a kan seh bal lo. Kan uico nih a kan lawmh zungzal a kan lawmh zungzal a kan seh bal lo. Uico hmanh kan tluk lo cu a pasal a vuami cu a nupi a vuami cu cucaah aho a nupi a pasal a vuami cu ahodah ka si ti hi ai thei lomi an si caah saram hmanh a tluk lomi uico hmanh a tluk lomi cu an si caah ngeichia ngai khi an si ngeichia taktak khi a si. Cucaah covo kan timi ah hin pa nih a dang tein a ngei hlei lo. Nu zong nih hin a dang tein a ngei ve hlei lo. Zeicahtiah pumkhat kan si cang caah hin kan covo hi aa khat i kan right hi aa khatmi si. Keimah nih ka duh lomi ka nupi nih a tuah tikah ka ngaihchiat i ka thinhun bantukin ka nupi zong nih a duh lomi ka tuah tikah a thinhung ve, a ngaihchia ve. Cucaah aw hi ka tuahmi hi ka nupi nih ka duh ka nupi nih a duh lomi a si ti hi theih ding a si. A ṭha lomi cu ka nupi zong nih a duh ve lo ti ka theih ding a si. Cucaah keimah ka right a si, ka tuah ding a si, ka covo a si ti hi ka covo a si tiah duhmi paohpaoh kha tuah tuah phung si lo. Kan duhmi kan tuah ruangah hin chungkhar ah kan buai. A herhmi tuah loin kan duhmi kan tuah ruangah chungkhar ah, pumpak ah, Khrihfabu ah kakip ah kan buai. Cucaah kan duhmi kan tuah paohpaoh ahhin aw keimah duhmi lawng kaa ruat, keimah right lawng hi ka chiah i hi ka nupi right a si ve, ka pasal i a right a si ve ti hi kan phil ṭheo tawn. Cucaah kan right hi a dang a si lo, ai khat. Keimah nih ka ngeihmi right le ka nupi nih a ngeihmi a right kha ai khat bakmi si. Cucaah keimah nih ka tuah bantuk tein ka nupi zong nih a tuah ve awk si. Cucaah kan tuahmi aa khat ding si. Kan right hi aa khat bak ṭhen awk an ṭha lo. Pathian min hmu hrimhrim in kannih cu thisa khat pum khat kan si cang caah right a dangdang kan ngei hlei lo. Aa khatmi te kan si i cu kan right aa khatmi te cu kan tuah ṭimi si ti kha tuikhawh chung tein chim ka duhmi si. Ka lawm. Se kan van lawm tuk hringhran. I atu i kan pastor le pahnih nih an van chimmi te ah khan bia van komh ka van duhmi cu hika hin Pastor Peter Darkham nih a van chim hmasatmi ah khan Adam kha ser hmasat a si. Adam a hnakruh kha lak in Evi cu sermi a si i Adam nih hihi nu siseh tiah a min a pekmi a si. Adam a hnakruh in van sermi kha a si. I cucaah cun cu nih a van langhtermi cu pa hi nu nakin respect deuh ding, nu nih hin pa hi cu tlawmpal te a cung deuh ah chiah in respect ding a si ko timi te kha a van lang tiin khan ka van hmuh. Position lei ah khan right kong ah khan nu le pa timi kha kan i tluk. Natein respect nak lei tiah khan khate kha pa hi cu a sang deuhmi dirhmun ah hin kan um ko timi te kha a van langhter in khan ka van hmuh i hika hin Pastor Hre Mang nih a van chimmi chung zongah khan covo le position te pawl ah right te pawl ah khan cun i tluk ko hmanh hna usih law role timi zawn te ah khan Khan cun Baibal nih an kan van cawnpiak bantukin khan nu le nih pasal le cu nan upat hna lai, pasal le cu innchungkhar ah a lu an si timi te kha mah khakha a van langhtermi kha a si i, i cun a a pakhat deuhnak lei ah khan biahalnak ka van tuahmi zong kha hitihin Pathian nih hin behind the scene ah a chiahmi a si rua tiah biaknak lei kap Bible in ka van cuanh vemi cu Pathian nih zei ruangah dah nu le pa he hmun khat ah a ser hnga lo, zei ruangah dah Adam lawng a ser hmasat timi hi keimah lei biahaltu lei zong ka van ruah tikah hin pa he a ser hmasat tikah hin pa hi a cung deuh ah hin biaknak lei Bible a yah zong in hin kan um ko rua. Cucaah cun a ram thumnak kan um tikah nu le nih pa he nu he kan i khat dih ko timi view pakhat lawng in khan ruah loin khan kan pasal le cu kan lu an si timi te kha an hnakruh kan si timi te kha Bible cawnpiaknak ning te kha kan nunnak ah i nunpi ding in Khrih nun in kan i nunpi ding ah khan mah kha keimah zong nih ka van hmuh ning te kha van chim chih ka van duhmi a si. Ka phone battery a dih i battery charger ka va lak ta lai mu chika te. Okay si van la ta ko. Si, cuti si ahcun atu lio hi kan ram a buai lio pi zong a si i cucaah Christmas December thla zong kan phak lio a si. Sihmanhsehlaw voidang Christmas December he tukum cu ai lo hrimhrim lo. I December kan phan ko na tein voidang December bantukin kan thinlung hi zakhat ah zakhat a nuam thlu hrimhrim lo timi kha ho paoh nih kan feeling a si i cu he pehtlai in Bible nih an kan cawnpiakmi ah hi kong he pehtlai in biahal ka van duhmi cu mifim hna pathum nih mifim arfi zohthiam minung hna mifim hna pathum nih khan Bethlehem lei hoih in Jesuh Khrih zoh dingah an kal lio ah khan arfi kha lam tamṭim ah khan a tlau. A hnu ah an hmuh ṭhan, Jesuh Khrih kha an va ton ṭhan timi kha Baibal nih an kan cawnpiakmi a si. I cucaah cun hi kong he pehtlai in zei ruangah dah hi arfi hi a tlau? Zei ruangah dah a zultu hna lei nih zei bantuk chambaunak an neih ruangah dah arfi hi a tlau? Zei ruangah dah arfi kha an hmuh khawh ṭhan? Timi pehtlai in kan miphun chin zongah hi kong he pehtlai in zeitindah planning, dream, zeitindah target kan neih awk a si timi te kha hi Bible nih an kan cawnpiak duhmi te he pehpar in van chim dingah van sawm kan duh hna i Sia Hre Mang nih van chim hmasat dingin kan van sawm. Sada nih van chim hmasa seh. Sis, Pastor Peter Za Kham nih mah arfi zohthiam hna pathum kong he pehtlai in kan miphun caah zeidah cawn awk a ṭha timi te kha van chim dingin kan van sawm. Okay, okay. Ka lawm. Mah hi sermon tak si cang i vei ka lawm ngai. Hi mifim hna an ratnak an lamthluan, an kalnak, an kirnak pawl hi commentary tampi nih cun phun dangdang cio in an ṭial i a zeikhom va siseh khuazei in an va rat i khuazei an va kir zongah a message taktak atu i Bethlehem khua, sorry, Jerusalem khua an hun phan i Bethlehem cawrawl einak kuang lei an pan lainak an phanh hlan te i thil a cangmi kongkau ah na hun biahalnak na hun chuahmi te hi ka uar ngai. A ruang cu hi mifim hna nih arfi an hun zulhmi hi anih cu arfi zohthiam cu hei si hna kaw An thiam caah le an fim caah hi arfi an hi zulh lawng si loin Bawipa hrimhrim nih fim a chim hna i Bawipa hrimhrim nih a thil ti khawhnak langhter a duh caah Jesuh a chuahnak thawngṭha thanter kha theihter kha a duh caah Jesuh chuahnak kha fehter a duh caah hi mifi arfi zohthiam pawl hi a hun thlah hna nak cu hei si. I a ruang bik Jerusalem khua an hun phan i zeiruang dah arfi cu a tlau ta i a chuah ṭhan ti zong kha Baibal ca kan hun rel tikah hin an hun zulh thluahmah i an phan deng ah Jerusalem an phan ahcun Bethlehem cu aa naih te cang, aa naih tuk cang. Jerusalem hram te a si cang i phan ding khi si cang. Cu tikah an minung sinak ruahnak thluak a hun lut. Zeitin dah luh tiah cun Judah siangpahrang a chuak dingmi cu siangpahrang a chuak ding a si caah hin atu i siangpahrang nih hin a theih lai ti phun khin an ruah sual. Atu i siangpahrang nih hin cu Judah siangpahrang a chuak dingmi cu a theih ko lai tiah an ruah caah siangpahrang kha an siangpahrang nih a theih lai ti kha an rak ruah i cucaah cun siangpahrang hmun kha an pan hmasa. Zeicahtiah siangpahrang nih annih kha a thli tein a auh hna i khawika zeitik seh in ah dah arfi a chuah i ti pawl kha a dikthliar in a hal hna i cun a cah chih rih mi hna cu va kal u law va bia u hung ka chim ṭhan te u ti tiang kha a chim hna i cucaah an minung sinak in an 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 fimnak kha an hun i bochan ta i minung sinak in thil an hun ruah ta caah hihi cu siangpahrang nih a theih ve lai tiah an hei ruah caah siangpahrang kha an va hal ta mi khi si. A taktak ahcun hihi thlarau sinin a rami Pathian sinin a rami thil hi mizapi nih theih si lo. Mizapi nih theih si loin pekmi lawnglawng nih theih a si tikah anmah cu kanmah hi Bawipa nih a kan pek i Bawipa nih a kan theihtermi si kanmah lawng a kan theihter ti kha an thei ti lo i mizapi nih an theih dih ṭheo lai tikah an hei ruah sual caah siangpahrang sinah khan an hei lut i cucaah kan kalnak ah hin zumhnak Pathian bochannak i ram chung i kan kalnak ah hin Bawipa i bochan loin kan minung sinak, kan fimthiamnak, vawleicung fimthiamnak kan i bochan le cangka in buainak a chuak colh ti hi a pakhatnak ah chim ta ka duh. A taktak ahcun siangpahrang sin an luh hlan ah meng zeizat dik an rak rat cang hnga i an rak zulh cang hnga ti hi theih khawh a si lo i Arfi zoh in an kal chung vialte zei buainak hmanh um lo. Lungretheihnak zong um lo. An kal an kal thluahmah ko. Sihmanhsehlaw an fimnak an hun i bochan le cangka kha arfi zoh ti loin cunglei zoh ti loin siangpahrang kha an zoh cang tikah siangpahrang inn an luh tikah arfi a tlau. Cucaah kan kalnak ah hin kan fimthiamnak, kan thazaang, kan ngeihchiah chawva, vawlei fimthiamnak, logic, kan i bochan le cangka in Pathian ṭhawnnak hmual a tlau. Pathian thil ti khonnak, Pathian lamhruainak, thlarau lamhruainak a tlau colh ti hi mah cacang nih hin fiang tein a kan chimh. Cun cuti an va luh le cangka in siangpahrang he cun an vai tong i siangpahrang nih cun bia cu a hei chimh hna i a thlah hna. A thlah hna hnu ah siangpahrang inn i an hung chuah tikah khan arfi kha siangpahrang inn an um lio ah khan cun arfi kha a tlau i an hmuh ti lo tikah an lungre thei cang lai. Zeitin dah kan tuah ne lai? A kan hruaitu arfi kha tah khoika dah um, um ne lai ti kha an lungre an awlok a chawn ding hrimhrim khi a si. Zeicahtiah an thlau cang cu ta. Zeiruang an thlau? Minung an i bochan cang. Siangpahrang an i bochan. Siangpahrang nih a theih lai ti kha an i bochan caah a tlau bak. Pathian thil ti khawhnak kha a tlau bak. Cucaah an nge an lungre thei ding kha cu an maw lo. Sihmanhsehlaw siangpahrang inn in an hung chuak i arfi a hun chuah ṭhan caah Baibal ca nih timi cu Arfi an hmuh le cangka arfi kha an hmuh ṭhan i an i lawm tuk a ti. A tlau cang rua ti an ruahmi kha an hmuh ṭhan i an i lawm tuk a ti. Cucaah Bawipa bochan in kan kal chung paoh hi lawmhnak a um i vawlei logic thilri bochan in kal chung paoh hi lungretheihnak awlokchonnak hi a um. Cucaah um, an hung chuak ṭhan i arfi cu an hmuh ṭhan i an i lawm tuk i arfi nih cun Bethlehem tiang a hruai hna i Jesuh cu an va biak i an va hmuh i laksawng ti an va pek ti kha si. A kir lei kha cu siangpahrang nih hung ka chim ṭhan u a ti hna tikah keimah nih hung ka chim ṭhan u law ka va bia ve lai ti a ka nih a thinlung nih cun hung ka chim ṭhan u law kei nih ka va thah lai ti kha si. Cucaah khakha Pathian nih a theih caah kha mah lam khan kir ti hlah u, siangpahrang sinah va kir ti hlah u, thah a tim kha lamdang in kir u tiah a ti hna i lamdang an va in an va kirnak cu a si. Cucaah a donghnak ah hi message nih hin a kan chimhmi cu zei ruang ah dah arfi a tlau? A fawinak in an fimthiamnak, vawlei fimnak, siangpahrang, vawlei thil ti khawhnak ṭhawnnak an i bochan caah arfi a tlau. Cucu kan minung sinak zong hika atu i zumnak i kan kalnak zong ah a fiang tukmi si. Tampi chim hau ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh zoh in kal chung paoh hi cu hna a ngam i lawmnak um ee ti khi chim ko mi si selaw ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. A ṭha tuk hringhran. Si, mah kong he pehtlai in Pastor Hre Mang zong nih biaknak lei in siseh, kan miphun caah siseh, nihin chun ah ral an kan dohpiak cuahmahmi kan miphun tangka in a thomi si hna usih, hriamnam in a kalmi si hna usih. Hi arfi le arfi zohthiam minung pathum hna nih nihin chun caan ah zeidah an kan cawnpiak duh timi te kha nan hmuh ning in thazaang pek dingah kan van sawm. Okay, Christmas season si vanlam arsi zoh caan kan ti ke cu ti. Himi arfi arsi hi scholar pawl khi scientist pawl, space scientist, starlam scientist pawl in tutiang an ruat tikah ziangmi a si pei timi an simi pawl khi Bible biblical account kan ti ke Bible simi thawn ruantlang tein zakat zakat lungtlik tlang theimi an nei hrih lo i tutiang ka siarmi ka theih ban chin ahcun cule natural star tui arsi cu Natural tu i a ummi pawl khi a si pei maw silole Pathian i eng the glory of the light of the glory of God kan ti ke Mirang ṭong in cu Pathian i a hranhram in Bawi sui suahnak langhtertu ding i eng a thlahmi star a thlahmi si ding maw timi kha tui scientific in approve le agreement ziang hmanh a um hrih lo ti kha hmaisa ka sim duh i Cule Bawi suahsuahnak cu supernatural kan ti ding i atu Mary Virgin kha nau a pai timi cu scientifically thil cang theimi si lo. The law of God Pathian i dan kha Pathian cu amah i tuahmi dan in a uk lo i cumi kha nunau in nau pai ding in mipa thaw in pawl awk ṭul natural law si khami kha. Sinain timi lenglam ah naute a rak suakmi supernatural in suakmi thlarau thilmi nau pawitermi a si. Cun star khal kha ra lang tikah tui star pawl cu a cawl dah lomi a si. Leilungpi a her ruangah a ṭhawn reromi a si. Leilungpi kha constantly catbang lo i her a cang reromi si tikah an umnak khi ṭhawn reromi in kan hmu kan nih cun. Cutikah Bethlehem arsi kha tui na Bethlehem tlun a cawl an ti tikah Pathian in a hramhram in khami Bawi Jesuh suahnak langhtertu ding eng star thlah timi cu fiangten Bible vek kan hmuh theimi a si. Cun ziang ruangah khami lamlak ah a hlo pei timi cu tui Dr. Darkam sim vekin minung ruahnak in Jerusalem ah cun an va fei siangpahrang an va sut hmaisa ruangah tla si thei. Cun khami star kha midang mipi pawl an hmuh lomi anmah mifim pawl lawng i hmuhmi si tikah arsi zoh thiamtu pawl an ti. He chetin a sten a zirmi an si. Cutikah mifim an tinak kha zirnak nasten space science pawl anmah le dinhmun a san ah rak zirmi an si tikah mifim an timi kha a si. Cumi kha ziang ruangah a hlo timi kha Bible lala in fiang tein in sim lo nain tu kan ti vekin minung lam an rinsan ruangah siangpahrang inn ah siangpahrang inn a thei ding ti ruahsannak thawn an rak pan ruang tla thei khami ziang ran hmu lo timi kha sim duhmi sawn si loin kan nih te ziang tin tu sana nangmah na simnak vekin tu sana kan ram ah buainak tampi um zumtu pawl in ziang tin ke kan kar ding Christmas season phone ti men a sim na sumi thawn kan pehtlai sile cu hitawk i biblically a text si authenticity kan ti ding i cumi cia si lo hmanh ah kan mai lai application i kan nun thazaang lah na kan hman ding ka sim duhmi cu mifim pawl cun zohmi vanlam RC zo in an fei. Cutikah RC an zoh sung cu an hmuh sung cu an palh lo lamzin kha an hlo lo kan ti cu. Cuven kan i Chin miphun pawl in kan zohmi kha khuimi ha si. Minung ralthuam maw kan rinsan? Minung fimnak maw kan rinsan, mibur thazaang maw kan rinsan, miphun thazaang maw kan rinsan, ramdang thazaang maw kan rinsan, vanlam zo in mifim pawl vekin Pathian rinsan in kan ding maw? Cuti kan ti tikah leitlun fimnak kan zir lo ding tinak si lo maw? Kei tla zirnak ka duh ring ah kum 40 leng lo tiang ka zir ko. Cun meithal kai pawl in kai ko hai seh, cun politic tuah pawl tuah ko hai seh, minung bur kawm thazaang kan kan kawm khawm awk tul hna kan tuan tlang tul. Sinain kan zaten sullam kan pek ding le kan zoh dingmi cu nehnak in petu lungawi hnangamnak in petu Pathian a si. Christmas kan hman tikah kan lungawinak kha voksa ah si lo Christmas laksawng ah si lo i kum khat Christmas puai kan tuai ka fapa te kum ruk kum sarih hrawng a si lai fang asin gift exchange laksawng kan thleng awk lai fang ah khan upa na hak tilon laksawng an thleng awk tikah ka fapa te pakhat in a co nga mi cu hmeh kiaunak thir bel co i te a thin a heng i thi laksawng co mi kha lung kim lo tikah Christmas puai hmanh man nuam lo then kan rak um dai ti. Ka sim duh sansan cu zumtu Pathian fate pakhat in ral kan donak ah seh, politic kan tuahnak ah seh, Christmas puai kan tuahnak ah seh, ziang kan tuahnak la kan hlawhtlinnak lamzin kan hlo lonak ding cu Bawi Jesuh Khrih cu nunnak tak lamzin a si. Amah kha kan ron hmaisa i amai Bible ah a nganmi Pathian i ṭongkam a thu lamzin nunnak taktak kha kan thlun i thupi bik kan ret ringring a thupi mi si. Cuna ka ti ṭheo i Chinmi pawl Chin National Day kan tuah tikah zupu le salu ro kha si lo kan tar dingmi cross kan tar dingmi si kan i su tiah ka ti ṭheo i ti. Reka nengan zi tama pawl chan duh lem lo men the nan i nengan zi kan tuah ve ten Pathian kan hngilh ding si lo. Milian kan si ve ten Pathian kan hngilh ding si lo i ca kan thiam ve ten Pathian kan hngilh ding si lo i ca kan thiam sin sin milian kan si sin sin political leader kan si sin sin le vanlam kan zoh sin sin kha a tipi mi si. Kan miphun hlau lam na kan i miphun malte kan si. Kawlram ah million kan man kan um lo tu Lai tlang i Chin state chungah Chin mi pawl leitlun pumpi ah um hi hrekan estimate in tual le 2 million thong kan si pe mon ti. Sinain well organized miphun kan si lo i kan zaten hlawm khomi um themi kan si hrih fawn lo tikah vanlam kan zoh ke u mifim pawl in ar sin zoh vekin vanlam kan zoh ke u tangdor ten kan mai fimnak in a tlin lo kan mai theihnak in tlin lo kan mai mibur thazaang tlin lo kan mai meithal in kan neh thei lo kan mai mibur thazaang kan neh thei lo ruangah vanlam fimnak vanlam cahnak vanlam huam kan hmang ding i kan tumtahnak Bethlehem kan thleng ding kan miphun i Pathian i in hruai thlennak ding ah khan kan thleng ding timi kha kan zaten kan zoh selen minung bulpak i um seh abur in seh innsang community society political party political movement social movement business siang kima Chin miphun pawl khan RC mifim pawl an zoh vekin an zoh i Bethlehem khua an thlen vekin Pathian kan zoh i nunak thak lamzin kan zawh siah cun ziang vek san thuan thu ka thleng sala Chin miphun kan miphun dang i tan tami kan si dah lo ding lamlak kan hlo lo ding harsanak lakah kan tong hmanh ah harsanak cu kan tong ko ding nain harsanak lakah kan tumtahnak kan thleng ringring ti kha tui Bethlehem RC zawhtu mifim pawl nunak sin kan zir dingah keimah bulpak kan sang kan kohhran seh kan miphun hrangah tawite Christmas caan ah ka ca deuh si tampi ka lungawi. Seh kan i lawm tuk hringhran. Arfi zohthiam hna minung pathum nih nihin tuchun caan ah an kan cawnpiak duhmi cu zei bantuk rian kan ṭuannak ah siseh, kan kawl hawlnak ah siseh, kan dothlennak ah siseh, a hrampi cu Pathian zoh bu tein kar hlang ko hna usih timi hi a si. Pathian kan i bochan lo a si ahcun, Pathian kan zoh lo a si ahcun kan lam a tlau ṭhan ko lai. Arfi zohthiam hna nih minung an i van bochan tikah arfi a tlau i sihmanhsehlaw Pathian an van zoh ṭhan tikah arfi nih a van hruai hna timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin kar kan hlannak ah hin siseh, kan dothlennak ah hin siseh, minung thazaang a biapi bantukin Pathian minung thazaang tu lawng in hin i rinhchan loin hin Pathian zoh bu te he hin zei kan tuahnak poah kar hlang ko hna usih timi kha tuzaan caan ah an kan van chimh duhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun a donghnak ah atu kan chim bantukin atu kum cu voi dang he ai lo hrimhrim lo. December thla zong kan phan nain voi dang bantukin kan thinlung a nuam thlu lo. Cucaah cun a donghnak bik ah kan miphun sinah Christmas thla, December thla kan phak bantukin kan thinlung hnemhnak kan ti lai maw? Pathian bia zong in thazaang peknak ding caah minute 5 minute veve in nanmah Baibal ca in siseh nanmah siaherhmi kan miphun sinah sawmnak le thazaang pek ding in khan kan van sawm hna i hika hin Reverend Dr. Peter Darkham van chim hmasat ding in kan van sawm. Ka lawm. Siacun donghnak ah minute panga hrawng in a tawi khawh chung tein evangelist type in thazaang peknak sermon message tlawmpal te kun chim ta duh i hla ka sak duhmi cu Keimah lungchung ah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um timi kha ka sak duhmi si. Keimah lungchung ah rung um tuah, nang caah umnak hmun a um timi in hramthawk in donghter ka duh. Zeicahtiah hi keimah lungchung ah rung um tuah, nang caah umnak hmun a um timi hi kum fatin te Christmas caan paohpaoh ah kan sak tawnmi a si. Cucaah u le nau hna, tukum hi cu a ba thla in sak lo hrimhrim in kan thinlung chung te ah Jesuh chuahter ding in kan sawm hna. Ka tlangval lio ah ka duhmi ka nungak nu nih aa lawmh nakhnga tiah a duhmi paoh ka tuahpiak i ka caan vialte ka pek dih. Kan nungak nu nih ka duh a timi paoh hi tlinter khawh kaa zuam i ka caan ka pek hi a tlawm lo. Nannih cio zong nan si lai. A tlangval pa caah a zeizong te pek i a caan vialte, zeizong vialte, a thinlung vialte a pek i a nungak nu caah a zeizong vialte, a thinlung a thazaang vialte a pe dihtu nan si cio ko. Cucu vawlei nih a kalpimi, kan thisa nih a kalpimi si, al awk a ṭha lomi si. Nungak ciocio, tlangval ciocio ah duhmi lungtlinter khawhnak ding caah duhmi lawmhter khawhnak hnga ding caah tiah kan thazaang dihlak chuah in zeizong vialte kan pek i kan i zuam. Kan thinlung ah kan nungak nu kha kan tlangval pa kha kan i ṭem chih i a chunchun a zanzan in kan ruat. Si ko lo maw? Khakha al awk a ṭha lomi a si. I pheh awk a ṭha lomi zong a si fawn. Ka ruahmi cu ka nungak nu ca i ka thinlung vialte ka pek i ka ruah lengmang ka thazaang vialte ka pek bantuk hin Jesuh caah hin pe ve ning law zeitluk in dah Jesuh a vai lawmh hnga i ka Pathian aa lawmh hnga ti kha a cuai ka thlai tikah ka Pathian ka lawmhter maw ti khi ka ruah i a siatak ka nungak nu ka thinlung chungah ka camter ka camter zungzal bantukin Jesuh hi kan nunnak chungin camter zungzal ning law zeitluk in dah aa lawmh ve hnga ti kha ka tuak i vei a hmai khah ding khi si lo. Vawlei zong Pathian hmai khah cu um rih seh, vawlei hmai hmanh khah ding khi kan si lo. Cucaah a cuai kan thlai tikah hin kan duhmi caah hin a caan kan pek i kan nunnak chungah kan hmunhma kan pek i kan riahter bantukin Jesuh hi kan nunnak chungah riahter ve usih law, chuahter usih law, Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah hmun a um ti hla kan sakmi kha a ba thla in si loin a tak hrimhrim in atu tan ah hin kan thinlung ram ah Jesuh chuahter u si law kan duhmi kan i seh chih i kan vei kan kan i zuam i retheih thabat zong thei loin Harnak zong thei loin kan duhmi kan rial chih i kan i seh chih bantukin Jesuh sinah hin i seh chih u sih law naute Jesuh hi kan thinlung ah hmunhma pe ve in chuahter u sih law Jesuh ai lawm tuk lai ee. Bawipa sunparnak langhtertu kan si ko lai. Nan dihlak kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen. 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 Kan i lawm tuk hringhran. Pastor Hre Mang kan i van sawm. Alright, nan zaten rak ngaitu and host tu Pu Albik siseh, Dr. Darkam nan zaten Merry Christmas. Amen. Lungawi nangam dai ten Pathian in Christmas lungawinak nama bulpak insang kavan zumtu nau du don mi du do tu pawl thon mang thering thlaswal program se. Ne tabik ah ka ca deuhmi cu tui kan ton reo lai mi thil a cangmi kan miphun par ah kan ram ah leitlun hmun tinten ah harsanak kan tonmi hi kumkhua a si lo ding i buainak cu leitlun a tawp zik ah a tam sinsin ding ti kan theih cia ṭul. Sinain leitlun thuanthu kan zoh selen tu kan buainak hi kumkhua hrangah a si lo i reilote Muslim kum zat siklen San Bible sung kan hmuh vekin harsanak kan tonmi hmuahhmuah kha tawmnak cun thil ṭha rah suak ringring si. Tuarfainak, tuarfainak kha nei u ti vekin Pathian in tuarfainak khal in pek ding. Kan tuarmi harsanak luatnak in pek ring ti kha ka sim duh i. Then himi lakah nan zaten kan fimkhur ṭulmi cu politics ruangah seh ziang ruang kha pawdawngnak hrimhrim kha an lo uk hlah seh. Thinharnak le buainak kan lo uk hlah seh. Pawdawngnak le thleidannak siatnak kan lo uk hlah seh. A lo uktu ding kha Pathian thlarau, Pathian duhdawtnak, duhdawtnak, duhdawtnak le tumtahnak ruangah mission ruangah a nungmi a bur pawl kom seh, politic tuahmi biaknak ah seh, community society ah ziang kan tuah ka selen. Dingfelnak thon Pathian a riantu nunnak kip ah leitlun eng ci ti vek i rinsan tlak Pathian ṭuanvo tumpi pek tak kan si ding kha a mi si. Kan zaten hmun dangdang ah leitlun pumpi ah kan ṭhekdarh minung malte kan si nain pawlkom dangdang ah biaknak pawlkom dangdang ah seh community society dangdang ah political party ah um pawl party dangdang ah sihmanhsehlaw kan tumtami pakhat lawng um. Number one Pathian min sunlawinak vanlam star zo in kan fe ding. Pathian min sunlawinak ah kan tumtami cu Pathian min sunlawinak ram karzainak ding leitlun ah thil tuah ding i miphun hrangah tuantu pawl miphun hrang tuah ṭhannak ding si. Mission pakhat kan nei. Bawi pakhat kan mei thlarau pakhat hruaimi kan si ti kan zate kan thei ding pi miphun pakhat kan si. Cun a palinak ka sim dingmi cu Christmas caan cu peknak caan si. Pathian in Pathian nih a fapa nih sun in pek. Cunah kan i peknak caan kan hmang ve peo. Cumi lakah kan zaten Pathian in leitlun ah a fapa nih sun in pek, a ral kan si lai fapa nih sun in pek ani. Cuvekin nang te tui kum ah mit hmuh theimi thil kha zohnen talah peo la. A bik tein hmuh thei lomi rundamnak thawngṭha kha mi pakhat hnen talah kan sim cio ka ko sawm duh. Tui Christmas hmaizarh sungah mi pakhat zumlotu nih Jesuh na lo duhdawt ti tal kha sim kan tum cio ko. Cumi kha Pathian in a duhdawtnak cross leitlun ah a fapa in a rak thlai. Cross par ah a thi. Kan hrangah a rak suahnak san kha cumi hrangah a si. Cun vancung uknak hrangah vancung pennak caah a rami si. Kan zaten cumi kan sia ding klo sawm duh. Cunah mithmuh theimi thil pakhat kha laksawng kan pek cio ding tlunah mithmuh thei lomi rundamnak kha mi pakhat hnen tal kan sim cio klo sawm duh. Net bik ka sim duhmi cu The Joy Joy to the World timi hla kha Sadar Kham hla pakhat sak ke tla ka sak duh cu Joy to the world, the Lord has come timi kha ka hla se tu zan a sim. Leitlun pumpi nan lung awi u, Pathian a ra zo. Pathian kha minung taksa thuam kan lakah cang zo. Thil cang thei lomi si. Leitlun biaknak hmuahhmuah hi sin an nei lomi si. Pathian kha minung ah cang in kan lakah Immanuel Pathian kan hnenah um a ra zo ruangah nan lungawinak kha political system ah sila seh, economic system ah sila seh, sumpai kan neihnak seh, pawlkom building program ah sila seh, mi hmuh thei lomi Jesuh Khrih kan neihnak ruangah Philippian bung li cang lina nan lungawi u ti. Bawipa nan lungawi ring Pathian to nan pehtlaihnak Jesuh Khrih nan lungawi ring u ati. Cumi cu prophet ziang ti le the joy of the Lord is my strength ati. Cia bek leitlun ah politics ne harsatnak nan tong ko selen sipuai pursum leilonnak buainak leitlun ziang ve nan mun kan kle Jesuh Khrih ah lungawinak nan nei selen nan thlarau dam ding nan thinlung dam ding taksa dam ding nan pehtlaihnak kha dam ding unau sungkhat rualpi kohhran sung kohhran leng khala a dam tikah khakha kan dam lawng ah Pathian thlarau huam caan ah kan sungah phong sok thei mi si. Cun ahcun kan zaten Christmas season ah lungawi tein kan lungawi ti lawng kha tawk lo mu. Pathian thangṭhatnak hmang usih. Leitlun zumtu pawl hmuahhmuah harsanak tong lo an um lo. Pathian fate pawl harsanak ton lai fangah Peter le rualpi pawl, Paul le rualpi pawl, Dothlutlung san hlan san kala Daniel le rualpi pawl harsatnak meisa sungah thla kan tong, gyosa hmuan ah thla kan tong, thong ah thla kan tong, Pathian an thangṭhat si. Pathian an thangṭhat teitu sung paoh cu Satan lo neh the lo, leitlun thim thian lo neh the lo. Thanaunak, beidonnak, riahsanak lo neh hlah seh. Lungawinak Pathian thangṭhat nan kan zaten kan umnak cio ah kiangkap minung ziang an tuah le ziang harsatnak leitlun in khen timi salon kan sungmuril in Pathian thawi pawl komnak lungawinak khan nehnak phuang usih. Pathian fate kan si, netu netu sin kan si. Leitlun kimin kan Pathian ṭhatnak kan aupi ding i leitlun ah Pathian a ra kan hei Immanuel Pathian kan hei ummi si. Zumtu unau zaten tu dum ah tuikum ah harsatnak tampi kan thinlung ah kan ruahnak ah a um ding nain cumi leng lam ah harsatnak tlun ah nehtu Pathian thlipi tlun ah thuneitu le ni ding ter teitu sersiam ziang hmuahhmuah thuneitu Pathian kha kan hnen a um si thlarau kan hnen um lungawi sopar ten Pathian kan beuh cio ve u ti kha ka lo sawm ding si. Pathian an za ten lungawi hnangam daihnak thlasawm le sawm thawn Christmas caan ah lo hruai lo umpi hram seh. Merry Christmas nan za ten. Se Merry Christmas kan lawm tuk hringhran. Se tu bantukin caan ṭha nan kan pekmi cungah kan lawm ti kha van chim nawn ka duh. Se a donghnak lei ah atu bantukin thazaang Pathian bia in Pathian bia in politic kong ah siseh, biaknak kong ah siseh, thuk deuh in kan pemh khawhnak hnga ding caah an kan cawnpiaktu kan pastor le hna cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Keimah zong biaruahnak ka rak tuah tawn tikah 2017 in biaknak he nainganzi kong he ka rak tuah i hika hin van chim ta ka duhmi cu Par Chin Sung timi nih Vei, hi bantuk biaruahnak tuah hna hi dalan nan si an kan ti ve i tu hi. Cucaah cun van chim ka duhmi cu Laimi hi chikkhat mei ah lio lawngah a thinlin i vuk a timi kan sinak hnga lo ding caah hin kan dirhmun hi ka rak hmuh fiang ngaingai caah biaknak ah siseh, nainganzi ah siseh, a principle a maru tu hi kan theihfian deuh nak hnga ding caah tiin siaherhnak he biaruahnak he ka rak tuahmi a si. Ka rak tuah tawnmi kha a si. I thaizing kiptu ah nihin Chin miphun Kawlram nih kan tonmi hi Chin miphun caah opportunity, privilege, chance ṭha kan caah ngaihchiatnak phunphun tlung ko hmanh sehlaw kan caah kan i hliphlaunak kan ṭhawnnak ding caah caan ṭha a si. Caan ṭha a si timi te Sunday zan ah van chim kai van zuam te lai. Tuzan a ngaimi nih ngaih khawh van i zuam te u timi zong kha van sawm kan duh hna. Kan nainganzi kong a chumruk deuh in analysis van tuah in van chim ka van duhmi te zong a um ve i mah cucu van chim khawh kai van zuam te lai. I tuzan bantukin caan an kan petu kan pastor le hna cungah kan i lawm taktak. Siadar Kham zong atu hi meeting a tuah i inn ah lawi loin biakinn in atu bantukin caan ṭha an kan pek caah kan i lawm. Sia Hre, atu bantukin caan ṭha na ka pek lengmang caah kai lawm timi kha van chim nolh ka duh. Mipi lei zong thazaang an kan petu, an kan ngaitu, biaknak lei ah siseh, nainganzi lei ah siseh, a chung maru deuh theih khawhnak hnga ding caah tiin duhnak thinlung he a rak ngai tawntu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei i biaknak kong ah siseh, nainganzi kong ah siseh, hi kan biaruahnak an hin tampi hlawknak zong a hmumi zong nan um lai timi zong kha zumhnak ka nei. Hmailei zong ah Pathian nih caan ṭha caan rem an kan serpiak a si ahcun Pathian bia in siseh, nainganzi kong ah siseh biaruahnak he kan dam ko ahcun neih khawh zong kan van zuam lengmang ko lai timi kha hika hmun in hin van chim ka duh. I tuzan cu hi vial in kan caan a si lai i an kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan dihlak cungah Christmas lawmhnak le daihnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Amen. God bless you, And everyone. Merry Christmas. All. Have a good night.